Ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej sawv daws mus saib tus nas ej Maiv Pus Tob. Peb yuav mus saib lawv lub neej ua noj ua haus, thiab yuav mus saib lawv lub cuab lub yig, lawv niam lawv txiv, thiab lawv lub zos tib si na. Hnub no peb yuav tawm ntawm peb lub zos ntawm no mus rau nraum lawv lub zos. Kuj tsis deb npaum li cas thiab yom, deb kwv yees li 5 ki lus mev xwb. Peb yeej mus txog lawm thiab na. Mus rau saum lawv lub zos nce toj kawg nkaus lawm. Tuaj txog ntua rau lawv lub zos lawm ntag na, lub nej pom ntawm no yog Maiv Pus Tob lawv lub zos ntag na. Lawv lub zos no yog hu ua zos Cav Xam no na. Maiv Pus Tob tuaj mus hlais nplej rau puag nram kwj ha no lawm. Yog li ntawd yuag wb mam li lawv qab mus saib lawv hlais nplej qhov twg na. Maiv Pus Tob lawv daim teb zoo nkaus hnov lawv tham tham lus puag tim no tuaj, tej zaum yog daim tim no ntag na. Pais kom ze zog me ntsis seb. Lawv tuaj kwv dej rau puag nram tej kwj ha no xwb. Tuaj khawb tej lub me nyuam qhov zoo li no ces txhawv dej hauv los ces ce haus xwb na. Ces nqa qhov no los mus taug txoj kev no ces mus rau puag saum tsev puag saum xwb. Pais le, hnub no pais nrog nas ej Maiv Pus Tob hlais nplej ua kom haib haib na. Pais, hnov tham tham lus tom ko lawm xwb, ze ze lawm xwb, sim mus saib saib puas yog. Yog tsis yog no mas rov mus nrhiav dua. Lawv daim teb no ntxhab kawg ntshe lawv tau hle khau thiab tsis npleem os, cas zoo nkaus luab ko taw kawg as. Nce txog tim no saib rov qab mus rau sab tid mas deb tsis deb, pom cov nyuam tsev me me xwb. Tob kawg kiag lub hav hauv no. Wb tuaj txoj nyuam kev dawb dawb tim no los rau hauv no, rau puag hauv kwj ha no nce hauv no tuaj. Sab kawg kiag. Nce hauv tuaj txog saum no ces sov tshaj plaws li kuv tawm hws lug xwb yog. Puag hauv, tsis yog kev os, tsis pom kev li. Tom kwj ha lub vos hav tom ko ntxim pas laib os. Yuam kev lawm, rov qab nqis lawm pob nram kwj ha rau, hnov lawv tham tham lus tod tab sis mus tsis ncaj kiag li na. Rov qab mus puag nram qub qab nram no, puag nram kwj ha no mas Rov qab mus nram no mus lawm tod. Kab Ntsais, Kab Ntsais, tsis pom nej txoj kev li, nej cia li maub hav nplej tuaj tom ko xwb los cas? Cas hnov nej tham tham lus zoo nkaus nyob ntawd xwb tab sis tsis pom kev los tom nej li no. Ua li os. Nyuam qhuav tuaj txog. Yuam kev nce rau puag saud lawm. Hais no, wb twb tuaj tuaj tham hluas nkauj ntawm nej lub zos no thiab. Tuaj tuaj tham hluas nkauj ntawm nej zos ces twb pom txoj kev thiab mas. Ua, cia li maub nej kab nplej no los na. Ua, nyuaj tas tas li os. Tuaj nrhiav tus nas ej haib haib no nrhiav tsis daib li. Yuam kev tas zog li xwb tiag. Hnub no tus nas ej no ntoo kaus mom haib dhau tsis pom kiag li. Yog tus ntoo kaus mom liab no ntag na. Ntxhab tas tas yom, teb na yom. Nyob nyob tsev es los no cia li tawm pw, nyob tsis tau qhov kub li. Nyob tsev es ces tiv tsis tau tshav thiab lawm. Yuav tau los ua teb thiab thiaj tiv tau tshav na. Tsis yog li ntawd thiaj los cas ces mus yuav laib txiv ua teb ces tsis paub ua teb. Yog, tsis txawj ua nyab yom, daim movie neb tab tom kom ua nyab quav cawv. Hnub no cov tuaj nrog koj hlais nplej ntawm no yog nej tsev neeg xwb los? Tsis yog, cov neeg zej zog. Neeg zej zog. Nyob hauv zos no thiab yog? Nyob hauv zos no, kuj mus thov los tuaj pab peb hlais ces mam muab dej siab rau. Li ntawd los zoo mas. Hnub no nej pom nws ua teb kiag lauj, tus no mas thiaj yog ntxhais ua teb tiag tiag lauj. Nyob zoo na, yog Maiv Pum Tuab txawj ua teb thiab, tsis yog tias tsis txawj. Nej pom nws ua nam haib ntawd nej txhob lam thuam, nws yog neeg ua noj ua haus hos. Yog, ib tsis tso qhov teb ib txhia lawv sau tag phem phem thiab na. Hnub no nej pom kiag tias nws kuj muaj niam muaj txiv muaj neej muaj tsav thiab kuj nyob, kuj yog neeg ua noj ua haus thiab kuj yog ib tug ntxhais tsim txiaj thiab na. Hnub no nej pom kiag ntawm nej lub qhov muag li ntag na. Leej twg txaus siab ces tuaj pab kuv ua teb na, peb daim teb tshuav ntau heev. Yog. Muaj ib tug nws tuaj tim Thaib tuaj nrog nej ua yom? Tsis yog, nws nyob tim Nplog no, tab sis mas nws rov qab los, nws tsis nrog peb ua, nws mus ua pem Xeev Khuam, nws mus nrog Suav Hem lawv ua. Yeej yog peb ib pab tab sis mas nws mus rau pem ho kuv nyob nram Vias, rau qhov kuv ua nkauj thiab ces kuv los ua nram Vias. Ho nws ua movie thiab yom, ces tsis xav ua movie ces los ua nkauj. Xav tias nyob ua teb deb heev tsis nyob ntawm tsev, ob ruam thiaj tsis txog. Thiaj tseem dag dag tias thiaj tau saib. Ib yam lawv pom pom movie lawm kuj xav pom tias hu nkauj zoo cas. Ib yam kuj twb xav pom tus neeg tiag saib zoo cas. Pom movie xav pom tus neeg tiag. Sab heev, hnub no tuaj ua teb tawm pw lug. Sab kawg yom. Ua tiag, ib pliag no mam ntoo kaus mom rau. Tsis ua, tsis tau noj ces txawm ua. Koj tseem noog ib, wb twb paub teb, tsis noog. Tshav kub neb heev lauj yom, tsis pub neb ntoo kaus mom. Tab sis hwm cas. Hwm tawm ntau cia laj so hwm ib teg os. Laj xaiv so Maiv Pum Tob cov hwm tawm ntau heev li os, nws tiv tshav ib hnub no sab heev lawm. Hnub no yeej sab li os, tawm hwm thiab yeej sab os. Sab. Nej nyob ntawd nej dawb yom? Tsis dawb. Ok. Yog tsis nyiam xav tim xiaj, tsis nkag lub ntawd. Hnub no tau tuaj nrog nej ua si hlais nplej li no ua ke lom zem tshaj os. Sab ni heev. Nej lub zos no mas nyob tau kho siab tshaj yom. Rau qhov nyob puag saum roob. Sawv ntxov tsees mas pom huab nti rau pem tim tej tid xwb tiag. Tej zaum yuav zoo saib kawg na. Zoo hos, nws yog leej twg ces nws muab qhov tu siab ok. Hnub no Nkaj Les tau tuaj nrog tus ntxhais uas Maiv Pum Tob ua movie nrov nrov nyob hauv Vias Cas no na, nws tau tuaj nrog tus ntxhais Maiv Pum Tob no hlais nplej ib hnub no. Nws tau tuaj pom thiab nws zoo siab kawg li na. Tag nrho phab nplej uas nej pom no yog tus ntxhais ua movie nrov nrov ntawd li tag nrho no na, tag nrho daim teb no na. Nws yeej yog ib tug neeg khwv noj khwv haus thiab ua liaj ua teb ntau kawg, ti nkaus puag saum no, puag saum roob saum no los na, yog nws li tag nrho. Tshav ntuj kub dhau, peb los so ib pliag tso. Tuaj nrog tus nas ej Maiv Pum Tob ua ib daim movie. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no es kuv tuaj teb os, hnub no es tuaj hlais peb li nplej os. Tuaj hlais peb li nplej tiag tiag, tsis yog dag, daim no yog peb daim teb tiag tiag. Thiab tsis tas li ntawd kuj muaj ob tug phej ej tawm tshiab tuaj nrog kuv hlais nplej thiab na. Tej zaum es nkawd kuj ua movie nej kuj pom pom nkawd thiab, tab sis mas ntshe nej ho tsis tau paub zoo, ib txhia kuj paub ib txhia tsis tau paub. Muaj ob tug phej ej muab npe hais tias Nkaj Les. Zoo siab kawg. Hnub no twb nrhiav nas ej tsam tuaj yuav kev tshuav. Yog, hnub no wb tuaj kuj zoo siab tias neb tuaj pab kuv hlais nplej hnub no. Tsis ua cas, peb yog neeg nyob ib zej ib zog ua ke ces tsis tag los yeej yuav tau sib pab. Xav kawg, hnub no tau tuaj pom Maiv Pum Tob, zoo siab heev. Twb xav tuaj hu kuv mas coj tuaj. Hu kuv mas coj tuaj pom Maiv Pum Tob. Maiv Pum Tob nyob ze peb xwb, thiaj tsis paub tias xav nyob Luam Phab Npas. Es koj yog tus nws ua xab dees ntxim Thaib nrog koj os? Tsis muaj tus xab dees ntxim Thaib. Nej mus ua puag nram lav kaum los? Ua yam me nyuam yaus teb. Tus uas nej tab tom pom hauv dej ntawm no yog Maiv Pum Tob niam ntag na. Nws kuj muaj niam muaj txiv khov kho, muaj kwv muaj tij khov kho thiab, lawv kuj yog neeg ua noj ua haus ib yam teb chaws thiab na. Nyob zoo niam tais. Nyob zoo mas. Koj tsis xav li cas no, kuv nug koj me ntsis, koj muaj pes tsawg tus ntxhais os? Kuv muaj ob tug xwb. Muaj ob tug yom? Muaj ob tug ces tus no thiaj tseem nrog kuv nyob xwb, ib tug ces yuav txiv mus txawv teb chaws lawm. Tag nrho nej tsev neeg muaj pes tsawg leej os? Ob tug tub ob tug ntxhais xwb, ces wb ob tug laus thiab ces peb rau leej xwb. Ces tub yuav nyab ces mus tsav tsheb ces tsis muaj neeg li thiab. Tshuav tus ntxhais thiab ib tug tub ntxawg pem kawm ntawv xwb, ob tug no wb nyob xwb. Nej yeej nyob ntawm lub zos no xwb los nej los qhov twg los nyob qhov no thiab yav thaum ntej? Thaum ntej ces peb nyob pem xeev los. Nej los nyob qhov no tau pes tsawg xyoo lawm? Peb los nyob ntshe tau yim xyoo no pob. Yim xyoo yom? Ntev lawm thiab. Yog li ces yeej yog Hmoob laug li peb hais yom? Ntev lawm thiab. Ntawd ces ua tsaug ntau koj pab qhia rau peb sawv daws paub. Es koj tus me ntxhais pem no, nws lub npe ua movie mas hu Maiv Pum Tob tab sis lub npe tiag tiag hu Kab Ntsais no yom? Hu Kab Ntsais Hmoob Lauj. Ua tsaug ntau na. Nej daim teb no ntau kawg nkaus yom? Ntau, tab ib hecta tawm xwb. Yuav tau nrhiav ib tug vauv kom hlub hlub tej ntxhais los pab na, neb laus thiab. Tsis muaj neeg nyiam xwb, muaj neeg nyiam mas tau kawg mas. Ib tsoom saib sawv daws na yom, hnub no zoo siab kawg nkaus uas coj nej sawv daws thiab siv lub sij hawm siv zog kawg kiag coj nej sawv daws tuaj saib tus nas ej Maiv Pum Tob thiab nws niam nws txiv yom. Hnub no nws txiv kuj tsis khoom tuaj na yom. Nws txiv zov tab laj lawm, nws txiv tsis khoom tuaj, nej tsis pom nws txiv los thov nej zam lub txim pub rau kuv nawb. Nkawd daim teb no tseem tshuav ntau kawg kiag thiab, puag pem roob pem no los yeej tseem yog tag nrho. Puag pem tus me nyuam ntoo me me no los yeej yog tag nrho na. Yog nej leej twg nyiam thiab txaus siab rau tus ntxhais no yog tau los ua vauv no yuav tsum hlub tiag tiag na. Vim rau qhov hais tias lawv yug tau tsawg tsawg xwb, lawv tsis xav kom lub neej ntsib kev txom nyem na. Ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv coj nej tuaj saib Maiv Pum Tob lawv lub zos thiab tuaj nrog Maiv Pum Tob ua si los xaus li no lawm xwb. Lwm zaus muaj dab tsi kuv mam rov qab coj nej rov mus saib txuas ntxiv dua nawb. Vam thiab cia siab hais tias nyaj nej ib tsoom saib sawv daws yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Muaj qee qhov kuv thaij tau tsis haum li nej sawv daws lub siab xav siab ntshaw los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv nawb.